Kukkusin live taga pereseeni. Õhtuleht kirjutas, et mind mõrvati. Sõbra lapsega mind koos nähti. Õhtuleht kirjutas, et pedofiil. Morni näoga marketist ma väljusin. Õhtuleht kirjutas, et vargus ei õnnestund. Keegi tänaval müksas mind. Õhtuleht kirjutas, et hoopiski mina ta läbi peksin. Sõida kohale, see on sinu tööajakirjanik. Pikk prillinega fotograaf jälitas mind ja mu naist. Delfi kirjutas, et leidsin armastuse. Polikliinikust ma mööda kõndisin. Delfi kirjutas, et ilmselt mul on aids. Metsas marjul seenel käisin üksinda. Delfi kirjutas, et miskit varjan ma. Hääletaja peale võtsin ka. Delfi kirjutas, et nüüd on raudselt oodatud teadmata kadunud. Siit saab hea loo, pildista, pildista. See on sinu tööfotograaf. Loe, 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 loe ennast täis kui siga. Loe, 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 loe ennast täis kui siga. Jah.